Маршалла ду шуьга, хьоме махкахой. Эфирехь ю рогӀера «Даймохк» хьошалгӀа цӀе йолу передача. Тахана тхан съёмочный тоба Дагестане кхаьчна, Хасавюрт кӀоштахь йолчу Ширчу юьртий, бакъдерг дийцича, оьрсийн маттахь Калинин-Юрт олу кхунах. Кхузахь Ӏеш, вехаш ву таханлерчу дийнахь цкъа мацах чекхдаьллачу 20-чу бӀешерийн 60-чу шерашкахь музыкальный хьаьттахь шен цӀарах дозалла дина Нохч-ГӀалгӀайн Республикан искусстван хьакъ волу белхало Чергизбиев Зайнди. Зайнди, хьан де дика хуьлда. Диканца дукха дахьала. Соьлжа-ГӀала хьуна сагатдеш ю-кх, хьан сагатло Соьлжа-ГӀалин са? Дера сагатло, сагат ца ло аьлча, нийса хир дац. Вай даймохк бицбина, вай халкъ дицдина, ца Ӏийна хӀара хан-зама яллалц. Ца ваьлла Ӏийна-кх боцчу аьттоно. ТӀом болабелчхьана, оцу Грознехь йолу квартира дуьхьал тӀом болабелча, дика алсам йохийна, чохь а аьтто боцуш, Хасавюрте веанера со. ТӀаккха шолгӀа тӀом болабелча, юха и квартираш чохь Ӏан ца мегачу яьхнера, тӀаккха со герна ваьллера. ГӀалгӀайн махкахь Ӏийна болх беш. ТӀаккха Кабардино-Балкарехь Ӏийна болх беш. ТӀаккха цхьа хан-зама яьлча, бӀаьргаш лаза а бевлла. ХӀокху лазаро, бӀаьргийн лазаро, Кисловодске клинике кхаьчнера со, бӀаьргийн лазар дӀадоккхур дац аьлла. Цигара дӀадоладаларехь, и лазар кхин дӀа ца долуш, оцу лоьраша масийтта шарахь йина леченех лечени ца хуьлуш, бӀаьрса дӀадаьлла висна-кх со. БӀаьрса дӀадаларх, болх бан со реза а ву, болх бан лууш а ву. Зайнди, тхуна хууш ду, хьан деда Чергазби Россин паччахьан армин полковник хиллий. Цунах, хьан йиш-вешех, верасех, хӀокху Ширчу юьртах лаций, масех дош алахь, хӀара цкъа мацах нохчийн юрт хилла ма юй, тахана Дагестан чу йогӀуш елахь а. Баьхначу нах, вай олуш ду-кх, тур токхуш, тур такхалуш олу вай, тур токхуш олу, иштта хилла-кх вай даьдай, вай тхан тайпа. Аьккхий тхо тайпана ду, тӀаккха и цхьа зама хилла-кх, и латта Дагестанера хьаэццехь, муха делахь, яра нохчийн мохк ма хилла хӀара. ХӀара хӀинца аьккхий баьхаш болу мохк. ТӀаккха вайн массарна хууш, хууш ду, вай выселение, переселение хилчахьана, высылка хилчахьана, 1944-чу шарахь хилла ю и выселение. ХӀетахь дуьйна и территория аьккхий баьхна хӀинца хӀара юрт, Пхьарчхойн юрт, Новолакский олучу и юрт, в общем, ДегӀаста чу йогӀуш ю-кх, Дагестан чу йогӀуш. Ткъа мукъамашца гергарло муха тасаделла хьан, мичу хенахь, маца? Мукъамашца гергарло со сайна а дага ца вогӀу, дуьххьара тхан воккхачу вешас, Докка хилла цуьнан цӀе, Докка яра цуьнан цӀе, воккхачу ваша, воккхачу вешин цӀе. Иза дечиг-пондар локхуш вара. Ша бина дечиг-пондар. И дечиг-пондар дагабогӀу суна тӀаьхьо, дуьххьара суна дечиг-пондар тхан воккхачу вешас локхуш хезна. ТӀаккха кхин пондарш, кехат пондар я ӀатӀух пондар, и пондарш суна гина дац ца гина, цу хенахь суна гина дац, и цхьа дечиг-пондар бен. И лакха Ӏемина-кх со дуьххьара. Доккха бӀаьргаш, хаза бӀаьргаш, аша со хӀорга хьийзадо. Безам хьахош, цхьа дош аьлча, сий хастелла хийцало. Хьайх тешнарг яц те везаш, веза велла теша те. Хьоьх валарх дукха везаш, довгӀар дац сан бӀаьргахи. Я ю теша, нана бехке, ирам туьйсу теша дас. Муха делахь, ала чехка, са тухур ду еза хас. Хьайх тешнарг яц те везаш, веза велла теша те. Хьоьх валарх дукха везаш, довгӀар дац сан бӀаьргахи. Доккха бӀаьргаш, хаза бӀаьргаш, аша со хӀорга хьийзадо. Безам хьахош, цхьа дош аьлча, сий хастелла хийцало. Хьайх тешнарг яц те везаш, веза велла теша те. Хьоьх валарх дукха везаш, довгӀар дац сан бӀаьргахи. Хьайх тешнарг яц те везаш, веза велла теша те. Хьоьх валарх дукха везаш, довгӀар дац сан бӀаьргахи. ДовгӀар дац сан бӀаьргахи. ДовгӀар дац сан бӀаьргахи. ДовгӀар дац сан бӀаьргахи. Чекхдаьллачу 20-чу бӀешерийн 60-чу шерашкахь нохчийн къоман музыкальни культура хьахийначохь хезаш ду кхолахь хӀара тайпа фамилеш яра: Рисинзон, Розенберг, Хрисаниди. Цхьа тамашийна хетар кӀоргера музыкальни образовани йолуш хьо царна юкъа нисвелар. И муха нисделла, цунах лаьцна масех дош алахь. И зама со дуьххьал гӀали тӀехь, гӀалахь йолу музыкальное училище олура оцу учебное заведениех. Со цхьа а ноташ хууш вацара, цхьанхьа деша аьтту ца хиллера. Цхьа а подготовка а йоцуш, цхьа а кечам боцуш, цига вахана-кх со деша дуьххьара. И ду и шо, 1957-гӀа шо ду-кх и. Нет, да, 57-гӀа шо ду-кх и. 57-й. А, 57-й год ду-кх и, да. ТӀаккха цига сан цхьа а подготовка яцахь, цигахь комиссия соьга ладоьгӀна, дӀаэцара-кх со цига музыкальное училище. Зайнди, тхуна хаьа, Нохчий-ГӀалгӀай Республикан пачхьалкхан телекомпанин инструментальный ансамбль кхоьллинарг хьо вуй. Бакъду, и кхуллучу хенахь хьан 27 шо бен дацара, и беза мохь хьайна тӀелаца муха хӀоьттара хьо? Цунах лаьцна дийца. Муха эр дара, иштта керла мукъам болуш, вай хӀетахь халкъ мукъамаш бара, а вуьшта авторский мукъамаш ма бацара, ма яцара, яхана, аьшерш яцара, ма яцара. ХӀетахь оцу редакце аьллера-кх соьга хӀетахь, вай муха эр дара, предложение йира-кх суна. Иштта. Кхайкхар-кх хьоьга, болх бан бахара. Иштта хьо редакце а веана, хӀумма дац, хьо грамотный ву, хьо, иштта, хьайн уже багаж йолуш ю хьуна, аьшерш яха хаьа. Цхьа оркестр ялур яра хьоьга комитет телевиденехь, аьллера цара соьга. Ас боху, оркестр и дуккха музыканташ хила ма беза, тӀаккха буй вайн и музыканташ? Вайн оркестранташ, музыканташ ма бац. Оркестр хӀотто хала хир ду, цхьа музыкальный, цхьа цӀе йолуш коллективаш хуьлу, шен характеристика йолуш, масса стаг ву оцу юккъехь состав цуьнан. Шиъ валахь, кхоъ валахь. В общем, музыкальный трио или музыкальный квартет. Кхоъ-виъ стаг волуш. Иштта цхьа первый, цхьа инструментальный состав. Им хӀотто хьожур вара со, аьллера ас цаьрга. Иштта дӀайолаелла-кх, дӀаболабелла-кх сан болх. Цу хенахь, и ансамбль ахь кхуллучу хенахь кхоьллинчул тӀаьхьа хьоьца болх беш муьлха илли алархой, эшарш лакхархой бара? Уьш дагабогӀий хьуна, царех масех дош алахьа, Зайнтдин. Радиокомитетехь хӀетахь ши солист вара, ас цӀераш йохур ю. Цхьа солистка яра, цхьа концертмейстер вара. Со цига балха дӀавеача, цигахь болх беш. Буркаев нохчи вара, Барахоев гӀалгӀа вара, Шамилева Жансари нохчи яра. Инструментальный ансамблах тхан самукъадаьлла дукха хан ялале, ахь кхин цхьа ансамбль кхоьллира, «Шовда» аьлла. И кхоллар бахьана хӀун дара? Цунах дийца. Дикка хан-зама яьлча, Министерство культурехь волу Татаев Ваха Ахмедович. Да, Ваха Ахмедович. Соьга со шен тӀекхайкхале, къамел хиллера вай артисташца. Цигахь солисташ Валид Дагаев, Марьям Айдамирова, тӀаккха оцу юкъабогӀуш кхин солисташ бара. ТӀаккха уьш цхьа званеш-м яцара церан. ТӀаккха цигахь оркестр оьшура, цигахь ансамбль оьшура, иштта гӀо дахьара аьлла, соьга ца аьллера, оцу артисташца дуьхьал оцу министр культуры тӀе а бахана, церан дехарца министерство культуры и «Шовда» коллектив дӀахӀоттийра-кх ас цигахь вахана. Маса а оьгӀазе хьо дуьхьал ягӀа, кхечуьнан ойланаш таттахь со дӀа. Хьалхачул безамца дог а ца дага, хуур ду хьан кийра биллина ша. Хьалхачул безамца дог а ца дага, хуур ду хьан кийра биллина ша. Эсала дош аьлла гонах ца хьовза, бен дацара тӀегазлахь дахарна сан. Милла ша мерзачу нах барна довжа, хуур ду хьан кийра биллина ша. Милла ша мерзачу нах барна довжа, хуур ду хьан кийра биллина ша. Гуш хезча а дог ловза далахь. Сагатдеш наб яйна дегӀахь соьлахь. Богучу безамца де хьала яла. Хуур ду хьо менаг хьо юйла са. Богучу безамца де хьала яла. Хуур ду хьо менаг хьо юйла са. Хьо юйла са. Хьо юйла са. ХӀун башхалла яра цу шина ансамбль юкъахь? Телекомпания ансамбль, «Шовда» ансамбль юкъахь. Комитет телевидения, радиохь йолу сан коллектив, тхан дукхах йолу концерташ эфирехь, радиоэфирехь хуьлура, телеэфирехь хуьлура, телевиденехь хуьлура. ТӀаккха наггахь районашкахь йолу концерташ хуьлура. А «Шовда» коллективехь и ша йолу тхан программа рассчитанный яра, рассчитанный, муха эр дара, леррина. Хьовсархошна леррина. Хьовсархошна леррина. Массовая культура. Юьрташкахь, районашкахь, гастролашкахь, Россияхь, Российский Федерацияхь, иштта гастролаш йолуш леррина яра. Иштта и къастам бара-кх, и хийцам бара-кх. ТӀаьхьо хьо хьайн кхоллараллин некъо «Вайнах» ансамбле валийра. Цигахь шаьш бинчу балхах, хьо музыкальный куьйгалхо ма варий оцу ансамбле. Цунах лаций дийцахьа, Зайндин. ТӀаккха министр культурас, Киндаровс Абдулс ала аьлла. И программа дукха дика шир елла, и жима керла яккха, и керла программа хӀотталур яра вайга аьлла, аьллера соьга Киндаровс. ТӀаккха ас Элембаеве аьллера, и программа ас сайга кхочушдерг, мукъамашца дерг, хореографический мукъамаш бахар, иза ас сайна тӀе лоцу. Ас и иштта алар хӀун ду, хореографический танцашна мукъам баьккхина аьлча эр, танцевальный, халхавала мукъамаш бе, иш бацара, авторский мукъамаш бацара. Доцца дийцича, хореографический музыка яцара кхетахь. ТӀаккха ас Элембаеве аьлча, иштта, иштта муха хета хьуна. ТӀаккха и ша реза ву, и программа хӀотталур яра вайга аьлла, шийга министр аьлла, хьо реза валахь. Луьра зама яра иза. ХӀинца санна дехьа-сехьа вала аьтту бацара къаьсттина кхечу пачхьалкхашка. Делахь а ансамбль «Вайнах» кху дуьненан массо а маьӀӀе кхочуш яра. Хьо а вара цу юкъахь. Суна хаьа, Германи, Иордани, иштта пачхьалкхаш шу кхаьччи. И муха нисло шу цу хенахь, совет зама уггаре чӀагӀъелла муьрехь? И тхан программа, тхан программе хьажа лууш, цхьацца заявкаш хиллера-кх кхечу пачхьалкхашкара через Министерство культуры Российской Федерации. Дуьххьал тхан гастролаш, значит, не коммерческий, коммерческий йоцуш, а по линии дружбы. Олу-кх цунах. Да, доттагӀаллин концерт. ДоттагӀаллин концерт, некоммерческий. Иштта дуьххьал концерт Чехословацкий республикехь хилла тхан. И советский зама хьан кхолларалло уггаре а цхьа беркате, зазхетта зама ю, Зайнди. Хьан дагалецамашкахь муха йисина и? Болх бан атта дара я хала дара? Бакъдерг дийцича, совет Ӏедална со муьтӀахь ву, со коммунист ву бохуш, со коммунист ца хилла. Иштта совет Ӏедало бахаш, хьистинчарех вац хьо? Хьистинчарех вац со. ХӀунда аьлча ас сайна хеттарг дӀа а олуш, ас хийла замечанеш йора вайн телевиденехь болчу балхалошна а, хӀунда аьлча хӀинца ас нохчийн маттахь, вайн концерт, нохчийн маттахь йолу концерт, оцунна перевод хӀунда ца йо, олий, иштта олура соьга. Цунна перевод хӀунда ца йо? Ас боху, ас луш йолу концерт нохчашна хазахеташ йолу концерт ма ю. Цунна перевод оьшучара соьга хаийта, оха перевод йийр ю. Амма цунна перевод ца ян, шуна хаа дезара, шу телевиденехь балхахь долу, нохчийн махкахь балхахь долу дика хан ю. Мотт, нохчийн мотт мукъана хаа безара шуна, цхьацца долу хӀуманаш мукъана а лаьцна, иштта замечанеш йора оцу вайн нохчийн мотт хууш боцучарна. Зайнди, берриге ахь баьккхинарг маса мукъам бу? Ас ала аьллера, ас дагара ца бийна. Ну, инструментальный берш, мукъамаш, мукъамаш аьлча инструментальный пьесаш. Цхьа 40 иштта сов хир ю. Ас ша ерш ма ца йийцира. И цхьацца ерш сан дагестанский симфонический оркестрехь ю. Цара кхочуш йина ца йина суна ца хаьа. ТӀаккха Осетехь яра цхьацца ерш. ТӀаккха мукъамаш, эшарш, ну, цхьа 100 сов мукъамаш хир бу-кх ас баьхна. Дала беркат дойла хьуна царах. Оцу мукъамашна юкъахь хьуна уггаре мехала, хьоме хеташ болу мукъам муьлхарг бу? Хазахеташ аьлча, и нийса хир дац. Композиторша шаьш боккхуш болу мукъам, эшарш язъечу хенахь, и цхьа жима бер муха хуьлу хьоьстуш, и хазахеташ, и цхьа зама хуьлу-кх и жима бер, шен доьзал хьоьстуш, жима бер хьоьстуш, иштта цхьа зама. Иштта хазахеташ, цунна тӀехь иштта доьналла деш, олу вай муха ала гуттар цунна. Дола деш. Дола деш. Иштта хуьлу, тӀаккха кхуьно и шен цхьа кхачам ма хиллинехь, шен цхьа жима бер доккха хуьлуш муха хуьлу, иштта цхьа ген долуш, ген долуш, иштта и мукъам уже шен цхьа, кхуьно цхьа хан-зама яьлча, мукъам бицлац, и эшар йицлац, но иштта бахаш, хӀара хазахетар, важа хазахетар аьлла, иштта ца хуьлу. Тахана юха денъелла, цӀийнъелла дӀахӀоьттинчу Нохчийчохь хӀинца а декаш хьайн мукъамаш дуй хаьий хьуна? Кхузахь сан цхьа а аьтту бац цаьрга ладогӀа. Телевидение канал кхузахь хьан ца лоцу, радиоца дерриг хӀара бӀаьрса дайчхьана аьтту бац иштта цаьрга ладогӀа. Хьан тахана, композитор Зайнди Чергизбиев, цхьана а кепара зӀе юй Нохчийчохь тахана болх беш болчу мукъамчашца? Артисташ баьхкинера, Ясавой Мухьаммад веанера, кхин болу сан оркестранташ, сан оркестрехь хилла болу, филармонехь хилла болу оркестраш, оркестре юкъахь болу музыканташ, оркестранты. Уьш баьхкинера, Ильяс Татаев веанера, иштта цара хаза дӀавола, вай цхьаьна болх бийр бу бохуш иштта. Дагестанехь Ӏаш велахь а, бакъдерг хӀунда ца дуьйцу, тхуна хьо тхешан композитор хета. Хьо цӀа верза дагахь вуй? Хьан жима аьтту ма баьллинехь, нагахь вай хӀинца керла болу, вайн керла йолу республика, Нохчийн республикехь, вай цигахь болу куьйгалхоша вайн искусствехь, вайн искусство лоруш елахь, вайн искусствехь, вайн искусство развитие хилла ахь, цига дӀаван со кийча ву, суна цхьа жима аьтту баьллачхьана, цхьа жима аьтту баьккхичхьана, суна дукха хӀума ца оьшу. Кхечу оркестрашкахь, концерташкахь декаш хьан мукъамаш хилча, цкъа а дага а деаний хьуна, айхьа концерт лур яра аьлла Соьлжа-ГӀалахь? Вайн цигахь оркестр елахь, оркестрна гӀо дан а, цуьнца, оцу оркестрца керла произведенеш язъян а, кечъян а аьтту бу сайн. Концерт сайн аьтту хилла, сайн и программа кечйина. Солисташ верг дӀаса иза ас сайна тӀелоцу. Суна аьтту хилчхьана, гӀали тӀехь, Грозныхь суна аьтту хилахь, и концерт, и программа кечъян ас сайна тӀелоцу. Тахана хьан аьтту баьллачуьра халкъий, махкий хӀун эр дара ахь, Зайндин? Ессентукехь сан Ӏар вахара, цигахь Ӏаш вара со, тӀаккха суна хало дара, цундела кхуза а веана, вай Министерство культуры дӀаса сайн обращение йийр ю ас аьлла, цаьрца къамел хир ду сайн аьлла, иштта и дагахь веанера со. Сан Ӏар вахара кхузахь дац, со хьашагӀла веанчуьра кхузахь сецна, сайн гергара нах болчохь. ТӀаккха сан обращение хилла Министерство культуры. Зайнди, хьо санна халкъана а, махкана а везаш волу стаг волчу тхаьш доьлхуш, тхан передачин цхьа тхуна хетарехь хаза гӀиллакх ду. Оха цунна совгӀатана хӀара бӀовхо. ХӀара тхан телекомпанин символ ю, кху тӀаьхьа ерг бӀов хилча. ХӀара вайн мехкан символ ю аьлла а хета. Тахана вай дина къамел хьуна дагахь латтийта а, тхо диц ца далийта а, Даймохк телекомпаница долу хьан гергарло хийра ца далийта а, оха тхайгара совгӀатана хӀара бӀов еана-кх хьуна. Дела раьза хила. Дела раьза хила. Хьоме махкахой, ас карладоккху шуна, тахана вай къамелехь дакъалоцуш вара чекхдаьллачу 20-чу бӀешерийн чаккхенехь мехкан иланча а хилла лаьттина волу Нохч-ГӀалгӀайн Республикан искусстван хьакъ волу белхало Чергизбиев Зайнди. Тхоьга ладогӀарна а, хьовсарна а шуна Дела реза хуьлда. Марша Ӏойла шу, Ӏадика йойла.